Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Санкт-Петербурджы дарддӕр кӕнынц Ирыстоны культурӕйы бонтӕ, бӕрӕгбоны мадзӕлтты тыххӕй у нӕ репортаж. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы рӕстӕгыл ӕмӕ хорз. Хицауады сӕрдар кусӕгон балцы уыд Ленингоры районы. Ӕвзонг курдиӕттӕ фылдӕр кӕны телепроект Кафты хайад райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц. Ацы аз 270 азы ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы зӕххыл фыццаг ирон минӕварады байгомыл. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы культурон столицӕ Санкт-Петербурджы цӕуынц Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Ацы цытджын мадзӕлтты хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Ирыстоны бонты байгомы мадзӕлтты ма хайад райста Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, Ленинграды областы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Николай Емельянов, Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерий, меценат Болойты Таймураз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ирон адӕмон дарӕсы равдыстӕй райдыдтой Ирыстоны культурӕйы бонтӕ Санкт-Петербурджы. Равдыстой ма презентацион киноныв Ирыстоны ӕмӕ зынгӕ ирон адӕмӕй спорт, культурӕ ӕмӕ зонады размӕцыды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоныл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, цы стыр хӕларадон ӕмӕ ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ ис махӕн Уӕрӕсеимӕ. Ирон адӕм ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмахастыты уидӕгтӕ цӕуынц рагон историйӕ. Алантӕ Уӕрӕсейы империйы знӕгты ныхмӕ иумӕ куы тох кодтой, уӕдӕй нырмӕ. Исторические пути, которые пришлось пройти нашим народам, они не могли исчезнуть в глубине веков, они не могли раствориться в истории, и они должны были найти дальнейшее распространение уже после того, как Аланское государство становилось меньше, когда войны истязали Аланию, и по большому счету для Руси это был тяжелый исторический период, а для Алании это действительно была трагедия. Трагедия потому, что остатки, которые остались от этих продолжительных войн, они ушли в горы и заняли как раз ту территорию, которая сегодня называется Осетия-Алания, не деля его на юг и север. И, конечно же, развитие дальнейшее, оно не могло для аланов, осетин современных, оно не могло быть в вот этих ущельях. И, конечно, развитие любого общества требовало и возвращения определенных тех территорий, которые в свое время они потеряли. Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев дӕр йӕ раныхасы загъта, зӕгъгӕ, 270 азы размӕ цы цау ӕрцыд, уый стыр ахъаз фӕци мах ӕмӕ Уӕрӕсейы цы ахастытӕ иу кӕны, уыдон фӕфидардӕр кӕныны хъуыддагӕн. Уый руаджы бирӕ зындгонд ирон адӕм зӕрин дамгъӕтӕй сӕ нӕмттӕ бафыстой Уӕрӕсейы историйы. Опираясь на мнение народа, приняли решение быть вместе с Россией 270 лет назад, показывает, что это был важный, нужный и определяющий выбор, который позволил осетинскому народу развивать культуру, экономику, социальную сферу, который позволил проявлять таланты буквально во всех сферах жизни и деятельности. И тому есть конкретные яркие примеры. Ӕрӕмбырдуӕвӕг адӕмӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Санкт-Петербурджы ирон ӕхсӕнады минӕвар, меценат Болойты Таймураз. Конечно, дата 270 лет – это, безусловно, серьезная дата. Мы всего лишь являемся последователями тех событий, которые произошли 270 лет тому назад. Это накладывает на нас, нынешнее, на нынешнее поколение, большой груз ответственности, в том числе своими действиями, своим поведением, своими результатами, что мы как участники уже состоявшегося общего вхождения государства Россия можем приносить данному, данной стране. Бакаст ма ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Владимир Мединскийы арфӕйы фыстӕг. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ноджы тынгдӕр кӕй фӕӕнгомдӕр кӕндзысты нӕ адӕмты хсӕн хӕларад. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты ма президент схорзӕхджын кодта Санкт-Петербурджы Ирыстоны фыццаг минӕварадыл 270 азы майдантӕй. Хорзӕхтӕ райстой политиктӕ, культурӕйы архайджытӕ, ахуыргӕндтӕ, Ирыстоны диаспорайы минӕвӕрттӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ музыкалон аивадмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, Хуссар Ирыстоны хӕстон цауты рӕстӕджы лӕгдзинад ӕмӕ хъару кӕй равдыста, уый тыххӕй кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Мариинаг театры симфонион оркестр Гергиты Валерийы къухдариӕгадӕй. Афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты хсӕн хӕлардзинад фидар кӕныны сӕрмагонд хайбавӕрды тыххӕй Гергиты Валерий хорзӕхджын ӕрцыд юбилейон майданӕй. Многоуважаемый и в Осетии, и в России, и во всем мире человек, который в 2008 году, несмотря на массированный такой информационный обстрел, массированную информационную блокаду, все-таки приехал поддержать народ Южной Осетии. И Мариинский театр дал концерт на лестнице перед сожженным парламентом. С этого времени эту лестницу называют Гергиевской лестницей. Спасибо вам, Валерий Александрович, за все, что вы делаете. Фыццаг ирон минӕварады сырӕзтыл 270 азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл майданӕй ма хорзӕхджын ӕрцыд амалиуӕггӕнӕг меценат, холдинг БТК Группы сӕргълӕууӕг Болойты Таймураз дӕр. Кӕронбӕттӕны президент стыр бузныг загъта Санкт-Петербурджы къухдариӕгадӕн, фадӕттӕ кӕй сарӕзтой, цӕмӕй ӕмбӕлон уагыл банысан кӕнӕм фыццаг ирон минӕварады сырӕзты бӕрӕгбон. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Санкт-Петербургмӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй нӕ республикӕйы делегаци кусӕгон балцы фӕлгӕтты уыдон бацыдысты Европӕ иуыл асдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон Герцены номыл паддзахадон педагогон университетмӕ. Уый кусын райдыдта 1797 азы. Уазджытӕн арӕзт ӕрцыд ахуыргӕнӕндоныл экскурси. Экскурсийы фӕлгӕтты уазджытӕ бабӕрӕг кодтой граф Разумовскийы галуан ӕмӕ театр. Уый дӕр хауы университеты комплексмӕ. Университеты библиотекӕйы историон хайады нӕ делегацийы минӕвӕрттӕн бавдыстой, цы стӕм чиныг сӕм ис, уый. Фенын ма сын кодтой Ирыстоны тыххӕй ма дзы цы мыхуыргонд ӕрмӕджытӕ ис, уыдон дӕр. Библиотекӕйы кусӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, чингуыты хсӕн ис рагон рауагъдтӕ дӕр. Уыдон сты Ирыстонмӕ балцы цы историктӕ цыдысты, уыдон стӕй Европӕйы Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы тыххӕй цы цымыдисон цаутӕ фыстой, уыдоныл. Здесь вы видите издание XVIII века, издание о путешествиях в Осетию, кто, в общем-то, рассказал об Осетии в Европе. Да, и это путешествие Гюльденштедта, это путешествие Рейнекса, дипломата, и это описание Клапрота. Интересно, что эти ученые здесь, в Петербурге, были в Академии наук. Да? Немцы в Российской Академии наук и писали об Осетии. А вот для нас важен еще и Всеволод Миллер, потому что он был преподавателем женского педагогического института, от которого ведет историю и наш университет. Президент Бибылты Анатолий ма фембӕлд Уӕрӕсейы паддзахадон педагогон университеты ректор Сергей Богдановимӕ, ӕрдзырдтой ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Всякие контакты с регионами бывшего Советского Союза, вот, и стран СНГ, вот, ну, в данном случае, так сказать, вот, с Южной Осетией, это очень важно. Мы, кстати, работаем со многими республиками, вот и Приднестровье мы делаем много, и сейчас очень много делаем для Донбасса и для Луганска, в Абхазии работаем, поэтому в данном случае ваше посещение для нас это большая радость и условия для того, чтобы мы могли выполнять и дальше свою функцию. Общую историю делали наши предки, это тогда были там ясы, аланы, и потом все это затерялось. Я очень рад, что сегодня у нас в России подписано более 100 соглашений. У нас подписано соглашение между нашим университетом и многими университетами. Уый фӕстӕ делегаци бацыд университеты конференц-залмӕ. Бибылты Анатолий студенттӕн радзырдта Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны хӕларадон ахастыты фӕдыл. Очистки Южной Осетии от стен называлась «Чистое поле». Чистое поле. И уже в 2008 году российское руководство уже было принято решение о вводе вооруженных сил Российской Федерации и принуждении к миру Грузии. Кӕронбӕттӕны президент Бибылты Анатоли дзуаппытӕ радта студентты фарстытӕн. Какие отношения связывают вас с нашим вузом? Игоревичем как раз общались, разговаривали на эту тему. У нас очень такое широкое поле для взаимодействия. Культурон программӕйы дыккаг хай та уагъд ӕрцыд боны дыккаг ӕмбисы паддзахадон Эрмитажы. Бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны национ инструменталон оркестры концерт, афтӕ ма равдыст «Наследие осетин в Эрмитаже». Чысиаты Динара, Тыбылты Алан, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик кусӕгон балцы уыд Ленингоры районы, федта къорд арӕзтадон объекты, фембӕлд районы къухдариуӕгадимӕ. Хицауады сӕрдары фыццаг рады цы фарстытӕ цымыдис кодтой, уыдон тыххӕй Кокойты Анжелӕйы репортаж. Хицауады сӕрдар фыццаг бабӕрӕг кодта Гром-Цъинагары фӕндаджы капиталон арӕзтад цы стадийыл ис, уый. Фӕндагӕн йӕ дӕргъ у 15 километры. Куыстытӕ цӕуынц рӕвдз, уыцы иу ӕмрӕстӕджы кусынц цалдӕр бынаты. Иуӕй рӕтты йӕ кӕнынц раст ӕмӕ уӕрӕх, иннӕ рӕтты та цӕттӕ у хуыр ныккалынмӕ. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусӕгон къорд. Фӕндаг бирӕ бынӕтты лӕбырд рӕтты кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн дзы ис тӕссаг бынӕттӕ дӕр ӕмӕ арӕх ӕвзӕр боныгъӕдты фӕндагмӕ ӕрлӕбыры цъыф. Цӕмӕй ахӕм рӕстӕджы шофыртӕ зындзинӕдтӕ ма взарой, уый тыххӕй дзы арӕзт ӕрцӕудзысты бетон систӕ. Хицауады сӕрдар ма федта, ногӕй цы хидтӕ аразынц, уыдон дӕр куыстыты гуырахст у егъау. Кусджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ объектыл сывзӕргӕ проблемӕтӕ иуварсгонд ӕрцӕуынц рӕстӕгыл. Иу арӕзтад ма цӕуы Цъинагары, уый у спортивон зал. Объектыл куыстытӕ райдыдтой фарон, фӕлӕ-иу арӕх ӕрлӕууыдысты сывзӕргӕ проблемӕтӕм гӕсгӕ. Сентябры мӕй та куыстытӕ ногӕй райдыдтой районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Мӕгӕ крышай дӕрфӕлтин. Васильевич, къуыри хатт мын докладывал, обязательно. Ленингоры районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ма Дзукъаты хъӕуы дарддӕр кӕны медицинон уагдоны арӕзтад. Уагдон ныридӕгӕн амад ӕрцыд, куыстытӕ цӕуынц нывӕстмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ медицинон персонал Пухаты Эрикӕн радзырдтой физиотерапийы сӕ кӕй хъӕуы стыр хатӕн, фӕлӕ дзы проектмӕ гӕсгӕ нӕй. Алцыдӕр хъуамӕ аразӕм для удобства. Уыдонӕн дӕр удобствомӕ срынчынтӕ сӕ уыдонӕн дӕр. Куы перечень проект сӕмӕ сарӕзтад, хъуамӕ видӕр бафарстаиккой мӕнӕ уыдон дӕр. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзар дӕр. Аразджытӕ ма кусынц, уый размӕ кусджытӕ дзы цы хъӕндзинӕдтӕ ныууагътой, уыдоныл. Арӕзт ма цӕуынц йе мбӕндтӕ дӕр. Арӕзтадон объекттӕ бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ Пухаты Эрик сарӕзта хатдзӕгтӕ. Цъинагары единственное возле моста вот это вот задержка с конструкциями. Вот единственное, а так они в графике. И водовод в Громе, который они уже завершили, считайте, что в самом деревне новый водовод провели, разводки сделали. Зал вот за последнее время они лучше темпе улучшили, но желаю лучшего. Потому что есть там работы, которые в такие вот хорошие дни можно проводить. Ну, соответствующее поручение руководителю ЖКХ дали, чтобы они уже набрали людей, дополнительную бригаду и до зимы хотя бы перекрыли все это здание спортзала. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ма кусӕгон балцы рӕстӕджы фембӕлд Ленингоры районы администрацийы кусджытимӕ. Фыццаг рады дӕр ӕй цымыдис кодта, администрацийы кусджытӕ хъуыддагон куысты процессмӕ куыд рӕхсынц. Ацы хъуыддаджы сын баххуыс кӕндзысты сӕ цхинвайлаг коллегӕтӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕйраг финансон документы хӕрдзты ӕмӕ ӕфтиӕгты хаймӕ цы ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд, ууыл абон фыццаг фарсты хуызы ӕруынаффӕ кодтой парламенты сессийы рабадты. Бюджет ӕмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Елена йӕ коллегӕты базонгӕ кодта, уӕлӕмхас хӕрдзтӕ цы фӕдыздӕхӕнтӕ хицӕнгонд цӕуы, уыдонимӕ. Зӕгъгӕ, бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ сӕ хъӕуы райсын. Бахатыд, цӕмӕй сыл парламентаритӕ сразы уой. Депутатон корпус фылдӕр хъӕлӕстӕй разыдзинад равдыста бюджеты ивындзинӕдтыл. Сессийы боны фӕткы ма хъӕлӕс кодтой 23 октябры парламенты президиум дыууӕ министрӕн ӕнӕууӕнчы вотумы уынаффӕ кӕй рахаста, уый ӕнӕрастыл банымайыны тыххӕй. Иумиаг хъӕлӕсыппӕрсты фӕстиуӕгӕн фылдӕр хъӕлӕстӕ уыдысты президиумы уынаффӕ аивыны ӕвварс. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет катайдзинад ӕвдисы паддзахадон арӕныл провокацион архайдтыты фӕдыл, ома Хуссар Ирыстойнаг цӕрӕн пунктмӕ ӕввахс гуырдзиаг блокпост ӕвӕрд кӕй ис, уый тӕссагдзинад ӕвзӕрын кӕны гарзджын ныхмӕлӕудмӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ цы информаци ис, уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны тыхон структурӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Цънелисы Уисты хъӕуы арӕнгӕрон егъау провокаци саразынмӕ. Ӕнӕзакъонӕй дзы цы блокпост ӕвӕрд ис, уый бӕрӕгбӕрцӕй фылдӕр кӕны хӕстон тӕссагдзинад ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна ӕргом ныхмӕлӕудмӕ. Гуырдзиаг провокатортӕ нӕ лӕууынц сӕривонсон хъуыддӕгтӕ кӕнынӕй, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстон арӕныл уавӕр фӕкарздӕр кӕной, уый тыххӕй Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ барӕй парахат кӕнынц мӕнг информаци, ӕмӕ афтӕмӕй канд сӕхи адӕмы нӕ, фӕлӕ ма сӕ политикон къухдариуӕгад дӕр кӕнынц мӕнгвӕндагыл. Гуырдзыстоны ӕдасдзинады службӕтӕ сӕ активисттӕ ӕмӕ журналисттӕн, афтӕ ма ӕнӕхицауадон организацитӕн бар нӕ дӕттынц арӕнгӕрон гуырдзиаг хъӕутӕ Къода, Абана, Къоб, Цагвли ӕмӕ Хашуры муниципалитеты Атъоцимӕ бацӕуынӕн. Ӕмӕ уый хыгъд районы цы инциденттӕ цӕуы, уыдонӕн объективон аргъ скӕнынӕн банысан кодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады комитеты. Гуырдзыстоны полицийы провокацион архӕйдтыты фӕстӕ арӕнмӕ сӕхи баввахс кодтой Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон дӕлхӕйттӕ ӕмӕ ӕндӕр тыхон структурӕтӕ дӕр. Уыдон ӕххӕстгонд у, цӕмӕй бахъахъхъӕной бынӕттон цӕрджыты ӕдасдзинад ӕмӕ бӕстӕйы территориалон ӕнӕхъӕндзинад. Ӕдасдзинады комитетмӕ цы зонӕнтӕ ис, уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны тыхон структурӕтӕ активонӕй архайынц ацы бынаты масштабон провокацитӕ саразынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны къухдариуӕгад уӕлӕмхасӕй уавӕр ӕндыгъддӕр кӕны. Нырма Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн, стӕй та уыцы ран Гуырдзыстоны полицийы кусджытӕй чи лӕууы, уыдонӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет ноджыдӕр хъусдард здахы ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны арӕнмӕ хӕстӕг гуырдзиаг полицийӕгты блокпост фылдӕр кӕны хӕстон тӕссагдзинад ӕмӕ гӕнӕн ис ӕркӕна ӕргом ныхмӕлӕудтӕм. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕны уавӕр карздӕр кӕнын райдыдта августы мӕйы кӕрон. Уисты хъӕуы Гуырдзыстоны полици блокпост аразынмӕ куы рывнӕлдта, уӕд. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фембӕлдты фӕлгӕтты Хуссар Ирыстойнаг делегаци Гуырдзыстоны къухдариуӕгадӕй ӕрдомдта, цӕмӕй блокпост сисой. Фӕлӕ уыдон цӕхгӕр не сразы сты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ рацыдысты фембӕлдӕй. Уый фӕстӕ ма уыдис цалдӕр фембӕлды, фӕлӕ сӕ хайадисджытӕ иумиаг хатдзӕгмӕ не рцыдысты. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ уголовон хъуыддаг бакодта гуырдзиаг хотыхджын къордтӕ ӕнӕзакъонӕй Нарӕнӕ мидӕмӕ кӕй ӕрбахызтысты, уый фӕдыл. Райсом дын фӕндзӕм октябры Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг арӕныл Эргнетмӕ хӕстӕг уагъд ӕрцӕудзӕн инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты техникон фембӕлд. Дзырд цӕудзӕн, Хуссар Ирыстойнаг территорийыл гуырдзиаг пост ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый цы уавӕр сӕвзӕрын кодта, ууыл. Цӕгат Ирыстонӕй психологон зонӕдты кандидат дарддӕр дӕр психологон ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Уый йӕ куыст райдыдта ӕнудӕсӕм октябрӕй. Специалистмӕ бацӕуӕн ис развӕлгъау хи ныффыссыны фӕстӕ. Хабаты Лариса пациентты исдзӕн азы кӕронмӕ. Сегодня есть обращение, и сегодня мы начали уже активно консультации, и мы предполагаем, что это будут не только индивидуальные консультации, хотя, честно сказать, оздоровление людей, оно начинается, вот этот процесс начинается именно с индивидуальной беседы, с вот такой работы, интимной, личной работы. 1947 азӕй фӕстӕмӕ дыууын цыппӕрӕм октябрь нысангонд цӕуы Иугонд Нациты Организацийы бонӕй. Ацы организацийы ирд фӕд ныууагъта Хуссар Ирыстоны хъайтар Виталий Чуркин. Уымӕн нӕ бӕстӕ иууыл уӕлдӕр хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд йӕ мӕлӕты фӕстӕ. 2008 азы хӕст ӕрмӕст нӕ республикӕйы территорийыл нӕ цыд, фӕлӕ ма Иугонд Нациты Организацийы йӕхи политикон тох уагъта Виталий Чуркин. В ходе нашей дискуссии ряд коллег позволил себе лингвистические вольности. Но особо я вынужден вернуться к выступлению представителя Соединенных Штатов. Госпожа Пауэр начала с упоминания о Толстом и Чехове, а закончила, опустившись до уровня бульварной прессы. Мы категорически не приемлем оскорбительных высказываний в адрес своей страны. Виталий Чуркин ирд фӕд ныууагъта канд Уӕрӕсейы дипломати ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны адӕмы историйы дӕр. 2006 азӕй 2007 азмӕ хъахъхъӕдта Уӕрӕсейы интерестӕ Иугонд Нациты Организацийы Ӕдасдзинады Советы. Уыд дзы Уӕрӕсейы минӕвар. Фараст азы дӕргъы арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй дунейыл хъуыса Уӕрӕсейы хъӕлӕс. Уыцы азтӕ уыдысты уӕззау, фӕлӕ уӕддӕр йӕ позицитӕ никуы фӕцудыдтой. Уӕрӕсейы бирӕ ӕддагон политикон къахдзӕфтыл нӕ уыдысты разы ныгуылӕн бӕстӕты фылдӕр хай, афтӕ ма Америчы Иугонд Штаттӕ дӕр, фӕлӕ Чуркин мингай адӕмты ныхмӕ дӕр лӕууыд иунӕгӕй. Ахӕм хабар ма уыд 2000 азы августы мӕйы дӕр, Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ куы рбабырста ӕмӕ Уӕрӕсе Ирыстоны сӕрыл куы рахӕцыд. Ныгуылӕн бӕстӕты фылдӕр хай азымджын кодта Уӕрӕсейы. Виталий Чуркин йӕ зонд ӕмӕ рӕстдзинады фӕрцы дунейӕн хъусын кодта ӕцӕг хабар, Гуырдзыстоны къухдариуӕгад ӕгъатырӕй кӕй басыгъта Цхинвал. Теперь уважаемый поспред Коста-Рики напирал на то, что вот использование силы было Российской Федерации применено. А скажите, а как же мы должны были отвечать на то, что стали стирать с лица земли Цхинвал? И что нам было делать? НАТО просить было Южной Осетии о применении силы. Так НАТО в Афганистане занято, в том же Косово, в Ираке американские войска, так сказать, натовские заняты. Занято было НАТО. Не могло НАТО просить Южной Осетии о помощи. Обратилась к России. Потому что такова миссия России – заботиться о безопасности народов Кавказа. Дыккаг тохтӕ ӕнхъӕлмӕ каст Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд. Ныхмӕлӕуджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы хъӕуы ацы къахдзӕф фӕстӕмӕ аздахын, ома хӕдбардзинад айсын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл уый фидарӕй загъта, Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ис бар, цӕмӕй уой хӕдбар ӕмӕ Уӕрӕсе сӕ фарсмӕ балӕууыд сӕ тохы. Вы признали, то есть, так сказать, Косово, как я понимаю, Коста-Рика совсем недавно, и вот ваше выступление также расходится полностью с той позицией, которую ваша страна приняла в отношении признания Косово. Кстати, это вопрос принципиальный. Я не случайно на нем останавливаюсь, потому что у Абхазии и Южной Осетии оснований быть признанными значительно больше, чем у Косово. Исторических и юридических оснований. Чуркин амард 2017 азы 2 февралы. 65 азы сӕххӕсты юбилейы бонмӕ ма иу бон хъуыд. Йӕ ныгӕныны бон ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Алчидӕр ӕмбӕрста, цы стыр зиан у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн нӕ, фӕлӕ ма дунейы рӕстаг адӕмӕн дӕр. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ Америчы минӕвар Саманта Пауэр Нью-Йорк Таймсы ныффыста статья ӕмӕ йӕ схуыдта «Мӕ хӕлар Виталий Чуркин». Ирон адӕмы зӕрдӕты та Чуркин баззайдзӕн куыд дунейы арӕнтыл нӕ сӕрылхӕцӕг. Джиоты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Телепроект «Кафт» ист нӕма цӕуы, фӕлӕ ныридӕгӕн стыр цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕны аивадуарзджытӕм. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны хайад райсын дзы кӕй фӕнды, уыдон нымӕц дӕр. Телепроект исын кӕд райдайдзысты, уый тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Бонӕй-бонмӕ телепроект «Кафты» хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Нӕ исӕн къорд сӕ фембӕлд цалдӕримӕ. Къӕбулты Кристинӕ, Къусраты Екатеринӕ ӕмӕ Гӕбӕраты Эммӕимӕ. Чызджытӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уарзынц кафын, уӕлдайдӕр та ирон кафтытӕ. Цӕуынц алыхуызон къордтӕм, сты кафты ансамбльты къорды сконды дӕр. Сӕ скъолатӕ ӕмӕ сӕ фыдыбӕстӕ аккагӕй равдисынц конкурсты ӕмӕ фестивальты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс бахастой, цӕмӕй хайад райсой ацы ног егъау проекты дӕр. Фӕнды сӕ сӕ арӕхстдзинад равдисын дӕр ӕмӕ приз дӕр райсын. Кафыны сахуыр дӕн хӕрзчысылӕй. Мӕ ахуыргӕнӕг Алиса Ботазы чызг. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ зона кафын. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй рамбулон. Мӕн фӕнды рахизын сценӕмӕ ӕмӕ рамбулын. Мӕн фӕнды хайад райсын ацы конкурсы, уымӕн ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын вӕййы исты хорз ӕмӕ рӕсугъдӕй равдисон. Мӕ мӕ сахъхъӕн сывӕллӕттӕн дӕр дзурын, цӕмӕй уыдон дӕр ацы проект райсой хайад, кӕд сӕ ныфс хӕссынц мӕ рамбулой. Телепроекты хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон канд горӕт Цхинвалы цӕрджытӕн исты, фӕлӕ республикӕйы районтӕй дӕр. Сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны ӕмӕ сӕ сӕйраг нысан у кафты аивдзинад равдисын, балхӕной куыд жюрийы уӕнгты, афтӕ телекӕсджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Кафты шоу саразыны сӕйраг нысан у Ирыстоны рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм ӕмӕ проекты йӕ бон хайад райсын кӕй у алкӕмӕн дӕр, куыд профессионалон кафджытӕн, афтӕ ма ацы хъуыддагмӕ чи рӕхсы, ӕппӕт уыдонӕн дӕр. Кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ. Дыккӕгӕм ноябрьмӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕхи ныффыссынӕн. Ӕвзарӕн туртӕ райдайдзысты дӕсӕм ноябры, уый фӕстӕ хайадисджытимӕ кусын райдайдзысты амонджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд. Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.